Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Sebagai bentuk perhatian dalam bidang pendidikan sekaligus implementasi atas upaya pencapaian tujuan nasional, sebagaimana tercantum dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 1945, yakni mencerdaskan kehidupan bangsa, Bank Kalsel melalui unit pengumpul zakat memberikan bantuan beasiswa kepada 92 mahasiswa Universitas Islam Kalimantan Muhammad Arsyad Al-Banjari. Sebagai bentuk perhatian dalam bidang pendidikan sekaligus implementasi atas upaya pencapaian tujuan nasional sebagaimana tercantum dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 1945, yakni mencerdaskan kehidupan bangsa, Bank Kalsel melalui unit pengumpul zakat memberikan bantuan beasiswa kepada 92 mahasiswa Universitas Islam Kalimantan Muhammad Arsyad Al-Banjari. Bantuan diserahkan secara simbolis oleh Direktur UPZ Bank Kalsel, Muhammad Fajri Muhtadi, kepada perwakilan mahasiswa Uniska Muhammad Arsyad Al-Banjari, Nina Hairina Padilla, didampingi Kepala Divisi Usaha Syariah Bank Kalsel, Muhammad wan Pembina Yayasan Uniska Muhammad Arsyad Al-Banjari, Rahmi Hayati Tajudinur, di ruang rapat lantai 3 kantor pusat Bank Kalsel, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa 7 Juni 2022. Penyerahan bantuan ini disaksikan pula oleh Sekretaris Yayasan Uniska Muhammad Arsyad Al-Banjari Maskur Sariman beserta jajaran Wakil Rektor, Kepala Divisi Sekretaris Perusahaan Suryadi beserta jajaran staf Divisi Usaha Syariah wan UPZ Bank Kalsel. Direktur UPZ Bank Kalsel Muhammad Fajri Muhtadi menyatakan, bantuan beasiswa nang diberikan merupakan salah satu upaya untuk meningkatkan sumber daya manusia nang handal wan siap pakai untuk terjun ke masyarakat atau pemerintahan. Menurut Muhammad Fajri Muhtadi, wahini jenjang pendidikan nang harus dilewati sangatlah panjang wan membutuhkan biaya nang kada sedikit. Sehingga diharapkan beasiswa ini dapat membantu meringankan beban biaya pendidikan bubuhan penerima beasiswa agar nantinya melahirkan penerus bangsa nang unggul. Muhammad Fajri Muhtadi menegaskan, bubuhan penerima beasiswa ini telah dipilih atas dasar kesesuaian dengan delapan asnaf sehingga layak menerima bantuan. Wakil Rektor 1 Universitas Islam Kalimantan Muhammad Arsyad Al-Banjari, Muhammad Jainul, sangat mengapresiasi wan terima kasihnya atas perhatian Bank Kalsel melalui UPZ-nya nang telah memberikan beasiswa kepada anak didiknya nang membutuhkan. Muhammad Jainul berharap beasiswa ini dapat memacu mahasiswa penerima beasiswa untuk semakin meningkatkan kapasitas wan kompetensi, sehingga nantinya menjadi individu nang mampu berkontribusi untuk masyarakat, bangsa, wan negara. Muhammad Jainul berharap pula kerja sama antara Bank Kalsel dengan Universitas Islam Kalimantan Muhammad Arsyad Al-Banjari nang telah terjalin baik selawas ini dapat terus ditingkatkan. Sementara itu, Nina Hairina Padilla, mahasiswi semester 6 FKIP Pendidikan Bahasa Inggris, nang menjadi perwakilan penerima beasiswa ini karena dapat menyembunyikan kebahagiaan wan rasa syukurnya atas bantuan ini. Nina Hairina Padilla menyatakan sangat berterima kasih kepada Bank Kalsel wan Yayasan Universitas Islam Kalimantan Muhammad Arsyad Al-Banjari nang telah membantu beasiswa ini. Nina Hairina Padilla berharap bantuan ini dapat menjadi amal jariah bagi Bank Kalsel wan Yayasan Universitas Islam Kalimantan Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nina Hairina Padilla mendoakan Bank Kalsel wan Yayasan Universitas Islam Kalimantan Muhammad Arsyad Al-Banjari akan mendapatkan berkah wan bertambah maju lagi.